They look weak. No cause for concern. All right, let's see if I've still got it. Take this! Tough as I thought you'd be. Man, you've really grown. Okay, Dad. Come on, Trunks! Okay, let's move. I sure would love to I'm nothing like I was. I'm going to win. You know, I... All right! I'm not missing out. You two. I will create the... Well, I have already created the... What is our next target? Goku. Of... Judging from your face and your hat. Hey! I sure hope my Gohan. I'm... Oh, no! Oh, damn, you're a real stick in the... This guy. That's supposed... I'm the world. That's great, but I need you to be a father, too. I really wish Goku would get a... Oh, man. You really You want to talk? With this, don't get carried. You really You want Damn. A small fry like probably turn on us in a island. What? With this, don't get carried. Lame pose. I'm leaving this. What? What? If I could just look. You. on, you. Riku! Burter! Jeice! Guldo! Ginyu! Together we are the Ginyu Force! Ugh, this is so... Riku! Burter! Jeice! Guldo! Ginyu! Together we are! With all five of... Do not fail me. Okay, yes, sir. Genius runs in our family. Well, I don't know about... What? No. I'm a far more capable wizard. Naturally, fathers are to be usurped by their sons. Kame. I'm humbled by... I'll do my best to fulfill my duty. Ah, this sharp. I shall grant. Takarapto popo. State your wishes. I have had... Well, you know, liars have a special place in hell. The Supreme Kai and I are of one mind. That might be. I'm afraid I'm no longer fit to fight in the World Tournament. I'm sure you could still. You're looking as evil as ever. And you're look. We will see. Indeed. You getting up there? I'm younger than that. You've grown into a fine. Yes. You're about to see the best the shape. There's a guy who's. look weak. No cause for concern. These are some pretty elusive fish eggs, aren't they? They look weak. No cause for concern. I'm glad I was able to protect this timeline. I wasn't able to provide much help during the Cell Games. I can't believe I was lucky enough to find this. There's so much energy in this. Looks like they're growing vegetables. But I don't see much water here. The androids attacked this place a long time ago. Hard to believe it's been that long. I can tell this thing's got lots of energy. Found some tasty-looking food. Found some tasty-looking food. All right. Was there something I was supposed to do at Bulma's? I sure hope Bulma's around here somewhere. Found some tasty-looking food. All right! This apple looks extra juicy. Might cause some trouble later. Best to deal with this now. I'm pumped up and ready to go! Here I go! You're done already? Ha! Try this! cause some trouble later. Best to deal with this now. Whoa! This one seems pretty tough. I shall grant you any wish. State your wish. Wow! This is some great meat! Get out of here! What? What? Take this! What? Scissors! Here! Take this! Here comes! Oh no! What? What? Too slow! What? Too slow! What? That looks like a tough enemy. I will stop you! Take this! Out of my face! Here! Take this! Here comes! Enough! Impressive. You actually held your own against the mighty Vegeta. That looks like a tough enemy. All right, let's see if I've still got it. I will stop you! This is it! What? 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 Here! What? What? I can still fight! They look weak. No cause for concern. Are you ready to die? Worthless. I can't believe I was lucky enough to find this. This will be a cinch. All right, let's see if I've still got it. Here I go! This one might be tough to take down. This will be a cinch. This will be a cinch. All right, let's see if I've still got it. You'd better give it your all. Here I go! Here I go! Damn you! What a large tree. Huh, I wonder how old it is. All right. Hey, this looks like some high-grade stuff. This will be a cinch. All right, I'll fight you. Here I go! What? My face! I can still fight! This is incredible. It's giving off a ton of energy. All right, that was fun. This'll be a cinch. This one might be tough to take down. All right, let's see if I've still got it. I will stop you! Here I go! Now this is beyond the level of Super Saiyan. Might cause some trouble later. Best to deal with it. Pumped up and ready to go! Done already? Whoa! This one seems pretty tough. Are you ready to die? Try this! Take this! It's my turn now! My power! What? Out of my face! Whoa! Here goes! seems pretty tough. I'll win, you'll see. Take this! Go! No way! Believe it! No way! Big Bang attack! No way! It's over! Lend me your energy! No way! Kamehameha! That wasn't much fun for me. Whoa! This one seems pretty... I will stop you! Lend me your energy! Out of my face! Try this! Might cause some trouble later. Best to deal with this now. I will stop you! Here it comes! Incredible! You're better than I thought! You think there are fish here? I bet they taste great. Found some tasty-looking food. All right! This apple looks extra juicy. We got a keeper. Yep, there's no place like home. Do what you can. Do what you can. Whoa! This one seems pretty